Changkai jong jong kasei tan, ipu ipa ten, patriarchy, patriarchal society, pasal lang kikai a society kijongle, numei nembolna chotphana vang hi ana um be poi. Dopsangna sangpi tah, chidang namdang in anei sanga hoijo. Changai tia ana kibol hi numei dopsangna. Numei pontho le genngai ho tahlangna. Hiche kin gon ana nei jiuve. Hiche Changai kiti hi numei khat toh bolsah nom mana sum le pai kanei jiuve tia chang tampi chu a Changai jong bol thei hilou. Chule, hiche Changai ding chun, lou tampi nei henlang hijongle, chang tampi la thei henlang hijongle, ama tah in jong atohna jao lou va le chun, Changai jong hithei kit lou. Hiche chu alhit jou kit lou. Hiti jeh chun Changai hi numei pontho le gutchu ho tahlang nikho ahi. Ti chu iphongdoh nom uve. Hitabanga chang tampi tah la jou thei ho. Ipu ipa te houna chu tulai houna toh itile, imacha kham jong ahipon, ahinla ilungthim u amaho khanglai chu iche ahile, nei jou lou te dinga, eiho dinga ibol thei san u, thakhum a na natoh uva chang tampi alah u le, numei pontho ahi tia tahlang nikho chu ahi. Hitabanga Changai thum vei bol jou thei ho chu chon kiti chu alhit thei kit ahi. Pasal jong chon abol e. Pasal chonpi chu ipi ham ti ding le, sa ai, sa tampi akap jou a ai theina, sa ai thum vei bol jou ho chu chon ahi kit. Chubanga chun numei a jong chang thum vei ai jou theina chu chon ahi. Hiti jeh chun tunin hilai a hi ipi ti Changai hung chedoh a chon jong ibol jou ham ti hi ahelou tampi jong um ding jeh a chu, chakhat kahin sei nom e. Chapang lang ho jong aphatnan, nu le pa nungah lang ho jong, program hi ma le thu jong ihet uva iche diu, ikhantou diu idei uve. Hijeh chun chapang ho hi ken jong ka control thei nan, nu le pa iteng le kiphan lam um jeh in hijeh chun, khangtou tah in, pau neo kasei le, khangtou dom dom kati ti pa chu, thangkhat ibilkol uva na ginsah jeh uve ti. COVID-19 jeh in 2021 chun school hi akikai thei tapon. Quarantine ipi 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 aum le. Hiche chun, nu le pa eina dalhah pi lou. Lhungcha hi bouvin. Midang in alhosa in ti kilou ham ti chun tha hung kijin, hung kipan in ahile. Pathen lungsetna jal in chang khop tup phat chun, inu ipan chang panga ana khop chang sah chun, damchang in atam in ahile, kipana jal in, thangvahna maicham kisem in, inneipi birthday toh kilhon chun, hichu chu Changai masapen chu 2021 chu. Ani le jong chang ahung kilou le, anopna khat, nisa bol han, akik ana het jep phat ti di dan e. Chubang chun natoh chu hal he jong le ilungthim a chun, hi ni ve kilhin he o Changai hi, ti khat chu ahung um in. Na hung kitong in double cropping jong phatepna hung kinei nei le ahung success in. A first term a kila sang in chang ahung tam in. Ei chang la sang a chu chang la tampi tah i gamsung a jong aum nai. Anei, agou tampi tah jong aum jo na hi. Ahinla, kum masa sang a akilah tam phat chun kipana maicham akisem kit in Changai ni ve akilet tan ahi. Changai ni ve na chun ilungthim a thusim ho akisim dungjui in chon ima a naicha um tan ahi. Hiti jeh chun Changai thum ve na hi kibol hen lang chonpi chu kiso hen. Tichun katu kachate ho katil in, kakithokhom uvin, na katong uvin, ale double cropping jong alen jong ahung kibol in ahile. Lou ga chu a double in ahung tam jo tan ahile. Hiche hin, bol le bol lou ding lungthim in aum in. Ikipana jal in kibol bol le ajo ding le, agel se khat toh um ding ham, dalai tolai toh kiti kit le. Kiphalam in, ahinla langkhat in. Alampi kilhit tah a kibol da hen lang le. Thu le la boina in phan la ahilou le, ihinkho beina bang khat, kanu kona khat jo jo chu, hinkho sei thei lou, chi masa ta hen lang hile, o kati thum ve kilhit jo ta na kibol lou, ti khat chu kalungthim a hung ging in ahile. Mi in ipi sei jongle khohpoi bol ding, Pathen thangvahna pe ding ahi, ti khat chu kalungthim in ahung um in. Tu le be ka u te ho, insung mi kakhom in lunggel kasei le vang jong einoppi phat un, hichea kon chun ahung kigong in tunin ngaicheng ahung kikou in, ahung ho jouse hitabang chonna ding phatpi na chung uva kipa thu kahin sei in ahi. Akiman lona ajeh phachompi hin sei ta jongleng, point li kajih doh in aboncha chu imu jou lou diu ahin, akhatna, changa lolhingsel a thumvei eikhop thumsah Pathen thangvahna ahi. Anina, Kukite thusim a ana kisei minthang numei Changai Chon kiti hi kimu kha peh talou, mei banga mit ta, suhhing kitna ahi tin kei le kei in kakigel lhan ahi. Athumna, kajinu hi kangailut jal a, ipu ipan numei a dinga min phatah tah ana neipa chu hiche hi gift kabolpi na ahi, tin kakile na ahi. Alina in, kanupate tunin, chate dinga apute, thu le la boi jeh in, ahung jou tapouvin. Hung dinga jong ana kigong uvin ahinla, lamkah lah a thina manna ito ho atam tah jeh in, hung da tauvin tin thu akihil in. Hijeh chun amaho hi tunin hung ta hih jongle, kanupate koma kasei nom chu ahile, nachanu nangailut tau chu, ngailut le khoto tah in, Kuki chanu hina in Gangpeijang te mou a ahung pan kha toh kilhon in, keihon jong ngailut tah in kasasa uvin, chule aneo lai a pat a Pathen in talent apeh, Pathen vahchoi la sah jong, hiche talent jong hi vuimang tilouvin, kamasot jing uvin, tuni hin volume 12 channa, inam sung uva dinga jong, album a dinga step tampen jong hitan tin. 12 channa gei jong hi, hitin kamasonpi uve ti hi, pute, ahiloule nupate, jabolna a jong kakilah ahi. Hiche platform hi kahin manchah ahi. Ha?